Wel, mae y sesiwn y prynhawdda chydig yn wahanol. Oherwydd nid arbenigwr neu sylwebydd yn sôn am gerdd rhywun arall, nid yna ydy'r patrwm. Oherwydd un o'r cerddi sydd ar eich maes llafur chi ydy y gerdd y Genhedlaeth Goll. A mae'r gerdd yna o waith Alan Llwyd. A dyma y dyn ei hun yn eistedd wrth yn ochr i yn fan hyn. Bydd llawer ohonoch chi falle wedi clywed amdano, nid yn unig trwy'ch astudiaethau yn yr ysgol, ond os oeddech chi yn yr Eisteddfod Genedlaethol, llynedd, rwch yn cofio falle mae dyma'r dyn yn illol y gadair. Mae o'r unig un sydd yn fyw heddiw sydd wedi ennill y gadair yn Eisteddfod Genedlaethol 2 gwaith. Felly mae o yn hermau barddonol fod i Real Madrid, os ofyn chi. Roedd neu, o'ch chi, tîm tebyg. Wel, mae gyfraniad o i Genhedlaeth Gymraeg yn sylweddol, yn hynod o bwysig mewn ffigwr mawr mewn llenyddiaeth Gymraeg, yn ei holl ffurfiau, ond yn wledig, wrth gwrs, barddoniaeth. Mae o hefyd yn ysgolhau, yn ymchwilydd ymroddedig, ac bydd llawer ohonoch chi wedi dod ar draws o bosib ei waith yn y cyfeiriad hwnnw. Yn enwedig efallai y gwaith arloesol wnaethpwyd flynyddoedd yn ôl ar Hedd Wyn. Fe gofiwch chi hynny. Ac wrth gwrs, diolch i Alan, cafwyd yr enwebiad enwog yna ar gyfer yr Oscars yn ôl yn 1992, dwi'n credu, pan enwebwyd ffilm Gymraeg am Oscar am yr unig dro erioed, dyma wedi digwydd wedyn, a hynny ar sail y gwaith ymchwilnaeth gan Alan ar ffilm enwog wrth gwrs wedyn a gynhyrchwyd. Dwi eisiau ei rhagor, dwi wedi dweud digon, da chi'n gwybod pwy ydi o, mi fyddai adael i fanna. Wel, dwi am dechrau y sesiwn yma, gan mae cerdd Alan ydy, ond i'n meddwl bod am beth diddorol iawn i ni glywed y bardd ei hun yn adrodd i gerdd. Achos mae hynny'n aml iawn yn help, yn dydy i ni ddehongli a deall beth ydy ystyr y gerdd, i glywed y bardd yn adrodd i gerdd ei hun. Felly, dwi am ofyn i chi Alan wneud hynny os gwelwch yn dda, cyn i ni drafod unrhyw beth. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n godi, dwi'n allan. Dwi'n cael yn hifio fan'na. Pws bach o'r arweiniad i gychwyn, wedyn na i esbonio mwy y gerdd wedyn. Dwi'n gwneud, fel mae'r Athro Gwynedd Parry wedi awgrymu, dwi'n gwneud llawer iawn o waith ar y rhyfel mawr. Gan gynnwys cofiant i Hedd Wyn, cofiant i David Ellis, mae'r ifanc arall, laddwyd yn rhyfel. Llyfr nhw colli'r hogiau, sy'n astudiaeth nid o'r rhyfel ei hun o'r brwydrau, ond pwy'r hogiau gollwyd, sydd yn gysylltiedig â hwn y ddifri, o gerdd yma yn y ffordd. A nifer o gerddi, wedyn mae o yn gyfnod oedd eisiau yn rhwytho nhw'n ifanc iawn dirwyr, achos yn yr rhaid i yn dod o lan Prestiniog yn Meirionydd yn adnabod Hedd Wyn yn bersonol. Yn y nain wedyn yn adnabod cariad Hedd Wyn Ginny Owen yn bersonol, ond Ginny Owen yn dod o lan Prestiniog, yn un pentra nhw. Ni eisiau magu wedyn ar y myth yma, a yn sôn bechgyn lleol yn hain yma gael, oedd wedi cael ei lladd yn rhyfel, pobl yn adnabod, ffrindiau ifanc. Oedd o gyda llaw yn heddychwr mawr, yn cael saith rhyfel. Felly oedd ni'n mynd edrych ar ffilmiau cowboys, ar ffilmiau am rhyfel, ac unrhyw ffilm yna ladd yn nhw yn beth edrych. Oedd ddyn nhw'n cael saith rhyfel. Wedyn, mae'r gerdd yma'n sôn am y cyfnod yna ymchwil ar gyfer nifer o bethau ddigwydd. A dwi'n mynd yn ôl, mae'n hen lawrgell y dref Abertawe. Dwi'n mynd chi'r peiriannau hen ffasiwn yma. O droi, chi'n cael ffilm, chi'n cael ar mewn mewn peiriant, weithio'r ffilm yn ôl ag ymlaen, a mae'n sôn am hwnna yn y gerdd. A wedyn, beth sy'n gwneud yn y pen draw, gan ei esbonio mwy wedyn, ydy, chi'n darllen y papur yna, a yna bethau, rhywbeth enfawr yn ymlaen ar y bryd pryd. Nid rhyfel os chi'n i'w crain heddiw, neu'n gasa, yn y blaen, ond rhyfel trwy Ewrop i gyd, trwy byd i gyd yn y pen draw. A dwi'n ei syni, mi oedd wrth gwrs yn lot o sôn am y rhyfel yn y papura, ond bod yna wedyn bethau
Wel, eitha, mae'n beth chi'n gwneud, eitha hyfen o'n ffordd, y golofn o'n ffasiwn am merched yna. Yna am flwyddyn gyfan, mae'n y golofn am bêl-droed yna, mi ath hwnna wedyn, achos mae'n cynradd y bêl-droed, rhaid gorau i chwarae gemau, achos y chwaraewyr, bêl-droed yn cael ei berniadu yn ymwneud fel yna. Felly, dyna sy'n tu ôl i hon ydy y bechgyn, mae'r holl bechgyn mewn ladwy, y Genhedlaeth Goll. Dyna lle mae haneswyr yn dweud, na ddylai defnyddio'r term Genhedlaeth Goll. Wel, mae cyfran o bobl ifanc gwledydd Ewrop i gyd laddwyd, ond mae'n gyfran sylweddol iawn iawn. A fydwch chi byth mesur y golled, byth. Os gwybod chi'n gwneud, mi oedd Saunders Lewis, oedd, nath o'n ti'n dweud sawl cerdd gerall ffordd yma. Mi oedd Saunders Lewis yn y rhyfel. Mi oedd Cynan, sy'n fardd, yn ddim sygoron, a di diwig yr orsedd o ddôn y rhyfel. O Lewis Valentine yn y rhyfel. Nawr, Saunders Lewis a Valentine yn ei eraill, oedd yn gyfrifol am Sefydlu Plaid Cymru, a mi nath o'n fel adwaith i'r rhyfel, un yn siŵr bod Cymru byth rhoi signo i beth mor fawr byth eto. Saunders Lewis yn amodydd, cenedlaetholwr, modd yn gyfrifol gyda Lewis Valentine eto a D.J. Williams am osgyd ysgolfomion llun mewn protest. Felly, dyna chi'n ein dri dros yn ôl o'r rhyfel. A wedyn, faint o fechgyn laddwyd ydyn ni yn y Deyrnas Unedig? Bron i 900,000. Dychmygwch y peth, bron i 900,000. Dros Gymraeg 4 blynedd. Pwy da ni wedi golli? Da ni wedi, na'n ffodus, mi ar ei pobl fel Hitler byw ar ôl o'r rhyfel. A mae'n biti mawr bod hynna wedi digwydd. Achos mi ar dyna'r dyn ymlaen i achos i dioddeffaint di ben draw yn byd. Felly, nid y ffigwr, mae'r ffigwr yn ei ddosganol i mi, ond nid y ffigwr yn unig sy'n bwysig, ond yr ansawdd, beth da ni wedi golli? Faint o feir, faint o meddygon, faint o artistiaid ydyn ni wedi golli? Faint o bobl allan falle ddarganfod, rhywbeth i allan cancer, da ni'n gwybod, da ni'n sy'n syniad o'n ni. Ni wedi colli cnip, mach yn genedlaeth gyfan. Achos pobl ifanc yn ein, dynion ifanc yno, yn miwyr. Felly ni wedi holl fod ar oed leid yn o'r ffordd. Ond ymchwilio roedd ni, dyma'r gerdd, wrth ymwneud. A mae yna esboniad byr wrth allan rhywbeth rhyfel mawr o bapur genedlaethol. Mae'n Western Mail o hwnna. Wedyn, yn mhob papur yn olyniad milwyr, maen nhw'n edrych arnon ni o hyd drwy'r print toredig, syllu, trygadrythu'n drist ar yr rhai sy'n chwilio i'w hanes. Mae wynebau a'r llygau cwestiyngar heiddgar hyn yn chrythu i fyw ei llygau, ac mae'r enwau hyn, enwau cyfoedion a ddiwallodd wang cyfudog am foddfa o aed, yn dawnsio fel llwch o flaen ei llygau. Yr enwau hyn, a naddwyd ar gerig yn ddidrigaredd yn ddiweddarach, sef gwedda'r rhyfel wrth. Maen nhw yma yn eu cannoedd. Cannoedd a'r gannoedd anghofiedig o enwau. Llon colofnau o enwau fan hyn. Fes bod pob colofn yn gof golofn gil i goffau'r hogiau, a pob rhifin yn gofeb rhyfel yn o'i hun. Ac eto, yng nghanol y fath gyflafan, mae bywyd yn mynd yn ei flaen. Yn petai ddim byd o'i le. O leia, ddim gyda bwys, dim tasien i cenedlaeth, na gwair fel ddigwyddiad. Yma, rhwng y lluniau o progiau a hetiau haf, yn y golwg ffasiynau, a merched dros geir yn gwisgo eu peisiau dwt, mae meilwon Passchendaele. Yn cael ei henwi'n un rhes, ac yma, rhwng y golwg arddio a'r colofnau pêl-droed, mae lladdfa a'r raddfa na welwyd ei thebyg erioed. Mae'r un o'r ffilm yn dadweindio yn ôl i'r pen, dadweindio blynyddoedd diniweidrwydd yn ôl i ddechreuad pob rhifin o'r papur hyfel. Ond unau'n ôl i fwydo'r holl feirwon hyn, y meirwon sy'n syllu arno ni o'i hyd o ryw fyd arall, i berfedd ein cyfrifiaduron, ac ar ôl gydol i'n holl ddodiadau
a chael trefn ar un hymchwil trown, hunllef y bechgyn hyn yn droed nodyn oer ar wylo sgalen. Hynny yw, gymryd yn ymchwil i ni, yn ymchwilio i ddioddeffaint, a ddim yn safio yna. Mae'r bechgyn yn edrych arna i yn gyhyddgar. Pa hawl sydd gyda i droi i dioddefaint nhw yn llyfr, yn ffilm, gofnod, os dyma yn gerdd. Dioddefaint, ni sydd wedi dioddef. Wedyn mae'n beth yn y gerdd ni, mae'n gynghanedd yn ei mewn thraw, mae'n gynghanedd sy'n cyferbynnu fel ei peisiau'n gwrs. Mae'n chynnwys ei peisiau'n gwrs pan mae'n meirwon passion dale, mae'n gynghanedd. Ac wrth gwrs mae'n gynghanedd sy'n cyferbynnu rhwng y ddau beth. Sef rhwng byd ffasiwn normal yna, a byd ffug hollol yna, sef byd o ladd. Wedyn yna i fatrod ar hyn, mae nhw yma yn eu canoedd. Mae'n wriadol canoedd ar ganoedd ar ganoedd anghofiedig o enwau. Mae'n ddweud yn bod pob rhifin yn gofeb rhyfel yn ei hun. Welwch, rhwng Cymru yn Bentre yn gofebau rhyfel yna. A mae'n nifer o enwau. Oedd un rhywun papur yna'n gofeb rhyfel yn ei hun. Mae'n gymaint yn y papur yna, yn yr un rhywun yna, ac oedd ar unrhyw gofeb yng Nghymru. Hefyd mae'r ymathrod, na gwaedd o ddigwyddiad. Mae hwnnw'n clymu y gerdd ac un o'r bechgyn o ddadwyd, sef Hedwyn. Chi'n gwybod chi'n gwybod am ei gerdd o'r rhyfel, a mae'n rhyfel o diwedd o'r hyn. Mae'r hen dalynau genid gynt yn rhog ar gangen heli draw, a gwaedd y bechgyn lond y gwynt a'i gwaedd yn gymysg efo glaw. Na gwaedd i ddigwyddiad. Mae'n gweithio ddwy ffordd. Mae'n cyfeiriad rhyfel Genhedlaeth, a hefyd gwaedd o ddigwyddiad o lot. Dioddefaint, gwaedd. Nid ddigwyddiad, ond gwaedd o ddigwyddiad. Yn hanesyddol. Felly, dyna sy'n y tu ôl i'r gerdd. Dim ond unrhyw oeriau eto. Wrth mynd trwy papurau, o'n i'n casglu gwybodaeth yn y blaen. Ni eisiau glaws englyn. Oedd o ddim yn berffaith, ac y bod yn oes yn gynnwys englyn yn y gyfrol colli bechgyn. A'i dwtsio fo yn dal y fach, achos oedd hynna i golli. A'r englyn oedd, ar ei ffwrdd yn wygiedig, aladdo un gŵr a leddir, a'i lwch gan wlad a felltithir. Rhyn eiliad, dwed gwlad yn glir, a ladd filoedd a bolir. Nawr, nyn o papur ar rhyfel mawr sy'n ei hwnna, ac o'n i wedyn tybiad mae am y rhyfel mawr yn sôn, oedd nag e, yn rhyfel iawn. Nes i olrhain yr englyn yn ôl, a oedd am rhyfel y boeriaid, rhyfel di Africa, ar ffotog yr un o Gymru, a chi'n hwnna. Ond o rywun di gotio ar ei ddweud hwnna, hynny di, os chi'n llofruddio dyn yn cyfnod yna, chi'n cael lladd eich hunan, cael eich crogi. Ond llallwch filoedd, da chi'n arwr. Dyna ydi gwrthini a gwirionedd a llwyr yn fytlwyd rhyfel. Ac at hynny mae'r gerdd yn ymcanu. Dydi rhyfel ydi wedi datrys di. Be nath yr ail yn y byd i datrys? Be nath yr ail byd cyntaf i datrys? Dim byd. Yr rhyfel byd cyntaf oedd yn ôl yr ymadrodd mawr poblogaidd o bryd, yr rhyfel i ddileu pob rhyfel. Yr rhyfel, yn gyd, yna byth rhyfel, yr rhyfel mor erchill, na byth o rhyfel eto. Wrth gwrs, i gyflenwyr arall, a rhyfel a fi mor ddrwg. A'i rhyfel byd. Felly, tu ôl i'r gerdd, wrth gwrs, fyna, yn y bôn, hyn sy'n ni, yn gwneud hunllef o bechgyn hyn, yn droed nodyn oer, oerau, sy'n ei gael, mae'n yr holl beth yma. Ac wrth gwrs, mae'r llygaid yn ddod i mewn i peth. Yn ei lle weld nhw rwan, mae pob sy'n mae'n edrych, mae'n edrych yn gael camera bob yn ymwneud. Am so'n edrych yna chi, yn eich cyhyddo chi, hynny be dwi'n edrych ar hyn, dwi'n bod dim byd oll am ei dioddefaint nhw. Felly mae'n gerdd hunan gyhyddgar o'r ffordd, ond y bwysicach yna mae'n gerdd am oferedd rhyfel, am y camwedd anhygoel yna o ladd yr holl bobl yma, ac yna llawn nid milwyr yn unig. Felly, godi nhw'ch ystadegau. Poblogaeth y deyrnas yn edrych Prydain fawr yn dynnu, nid bellach edrych. Poblogaeth Prydain oedd 45 o biliynau. Chyba mai fwy hefyd, wrth gwrs.
Wedyn, fel dweud eisiau, bron i 900,000 o bilwyr wedi cael ei lladd. Gan gynnwys yn cael 20,000 o bobl Cymru. 20,000. A da ni wlad fach, da ni'n fforddio colli 20,000 siaradwyr Cymraeg. Sifiliaid wedyn. Mi laddwyd bron i 2,015 o sifiliaid, bomiaid yn y blaen, ac bob ar gyfer. Ond wedyn, yn y sifiliaid wedyn, wedi marw oherwydd yr rhyfel, nid yn ymgyrchol gan y rhyfel, ond oherwydd yr rhyfel. Hynny di, llwgfa, wichydon, y corff yn wan, achos y bwyd yn bryn, ac yn waith yn ei byd y ffriw Sbeinaidd, ni newydd cael y Covid, yn diweddar, cael y canfod yn talu herwydd o. Wel, dwi'n chlygu, mae tebyg gael ei Covid o'n ffriw Sbeinaidd, a mi laddwyd o 50,000,000 o bobl, laddwyd o mwy yn rhyfel mawr i hynny. Achos, a mi o'n ledeini drwy'r byd, a ni yn flwyddyn yn unig, flwyddyn o'r rhyfel mawr, a mi laddwyd yn nifer heledd yn Nghymru wrth gwrs. Ond mi oedd hwn achos bod y corff yn wan, y bwyd yn bryn. Felly, pan ydych chi'n sôn am Deyrnas Unedig yn unig, ydych chi'n sôn am, wel, nifer anhygoel yn ôl eithaf. Dos 20,000. Wedyn, y tu ôl i gerdd, ac nifer o gerddi ar ei gan y rhyfel mawr, mae yna brotest wrth gwrs. Pwy fydd eisiau gymeradwyo rhyfel. Felly, gobeithio mynd â chi gwestiynau i ofyn. Diolch yn fawr iawn, Alan, am roi'r esboniad yna i ni. Eglurhad o amcan y gerdd, beth ydy cynnwys yn y ffredinol. Da chi wedi amlwg wedi sôn am cynnwys ac am hyn oeddech chi'n amcanu y neges felly y gerdd. Gai felly droi at y ffordd da chi'n dati. Hynny o ran serniaeth y gerdd. So chi sôn wrth basio bod na elfennau o gynghanedd yma, ond wrth gwrs cerdd yn y mesur fydd ydy gyffredinol. Dwedwch rhywbeth wrthon ni am pam dewis y mesur neu'r pa ystyriaethau sy'n ganddo chi wrth fynd ati sernio cerdd? Wel, mi wrth i'n barddoniaeth 30 mlynedd, sbwyd i'w 40 oed ar gynghanedd nawr. Felly, ydych chi'n sgwennu trwy gyfrwng arbennig am 20 mlynedd, mae pethau'n natur chi, mae'n fel iaith. Ydy, dwi'n natur barddoni, mae gynghanedd yn dod. Dwi'n chwilio amdani, mae'n dod. Wrth gwrs, os chi'n sgwennu cywydd enwyn, mae'n rhaid fod yna, wrth gwrs. Ond mewn cerdd yn hon, sy'n rhaid fod yna. A mae'n dod, mae'n digwydd dod, dyna ni. Mae enghraifft, mae'n cerdd comisiwn beth gwahanol, mae'n gofyn chi'n sgwennu cerdd chi'n gwneud hynny. Da chi'n gwybod be da chi'n sgwennu ymlaen o difri. Dwi'n sôn mynd o blaen, o'na hyfod mas unrhyw crain nawr, o'na filwr yn canu violin. A chyd bilwyr yn dod o'i gwmpas o, yn gylch o'i gwmpas o. Elfen o warineb yng nghanol anwarineb llwyn. A edrych yn y peth, a'n gyffredin, nes i bilwyr beth. A wedyn fydd y senc, helpu mor llestrin yn ymlaen. Mae yna englynion, llinella englynion yn dod. Felly, nes i'n chwilio am y gerdd i chwilio am ei, ar ffurf englynion ohono, ac i mi, mae'r gerdd yn dewis i mesur i hun. Unig fisio, dyna'r broses creadigol. Dwi yn sgwennu llawer o gywyddau ac englynion, achos dyna'n ddau o'r holl mesurau a sonedau. Ni'r sonedau, a mesurau eraill. Ond, dwi'n cofio sgwennu cerdd yn sôn meirch Llangyfelach. Ac am ryw reswm, o'n i'n meddwl sef at ffurf englynion. Dwi'n gweithio gwbl at ffurf englynion, oedd yn dod. A wedyn, mi newid eisiau mesur, mi ddoth i fel yna. Felly, i mi, mae'r gerdd yn dewis i mesur ei hun i bob pwrpas. A rhyw broses fel yna, mae'n broses ryfedd mewn ffordd, ond i ddweud, achos mod i bod yn cyda'n ei 30 mlynedd, mae'n ail natur i mi. A mi, swn i'n cael ei anodd iawn i wneud cerdd yn y mesur rhydd fel hon, heb gynghanedd. Mae'n mynnu ymwthio, a sy'n ffordd dwi'n meddwl. Felly, mae'n eich yn un peth efo bob cerdd, a'n fi'n dod o'n i hun neu comisiwn yn hwnna, myfyrio. Mae'n rhaid chi myfyrio ar eich deunydd. Cyn sgwennu weithiau, dwi wedi myfyrio'r gerddi,
am mis, sef un llinell, yn ystod i am un dwrnod, o'n i'n cael 20 llinell. Oherwydd y myfyrdod yma. Achos bod y peth yn soed eich meddwl yn sŵr amser. Felly rhyw broses fel ydy hi. A mae'na gerdd berwyn ymhen i sôn amser i bod pwrpas. Wi'n gadael nhw'n wedyn ymhen i. Dwi'n mynd i'n o'r beir neu gadael sy'n ystydu yn fod y gegin yn sgwennu. Dwi'n sgwennu nhw'n ymhen. A mae'n mynd at cyfrifiadur i'n nhw lawr a gofio cofio rhywbeth. Felly oherwydd ydy, bod chi'n farddoni'n unrhyw le. A dwi'n gwneud hynny. Dwi'n mynd gyrru car o'n i'n ar Rhambas, dwi'n wastad yn englyna. A pwyr i chi'n dwrnod yn Tom Morris, yn ôl oesoedd. Be ti'n neud? Englyna yn ddau wyliau, yn digwydd wyth o gyd, dyna beth dwi'n neud. Wedyn, na'r un broses fel yna ni. Ie. Oherwydd yn fama, yn argraff i o'r gerdd, mae'r cywair, mae'r ffaith nad oes na ddim lawer o addurn yma. Mae yna ddweud plaen. Dwi'n yn gweld hon yn cael ei gosod fel unawd ar gyfer rwyl gerdd dant. Dwi'n gweld neb yn chanu'r delyn. Dydy'n math na gerdd na, mae yna gerddi, telenegol, tlws, cywoddau, ac wrth gwrs mae Gynghanedd yn creu i swyn i hun, i sain i hun. Ond da chi fan hyn, mae yna llapur diaddyn am foddfa waith. Cyfod, os na ddim byd tlws am hynny. Ac wrth gwrs, mae'r arddull felly yn angenrheidiol oherwydd natur, beth da chi'n dweud? Ie. Mi oedd y ddadl yn stalw fod Cynghanedd yn addurn am y dweud. Addurn nid addurn ydi o. Cynghanedd i hanfod y dweud. Beth yw'r addurn? Yn boddfa waith ar enghraifft, sy'n addurn o'na. Mae'n Cynghanedd bron yna. Bron, ond mae'n lle llefydd ma'n Cynghanedd, wrth gwrs. Felly, llinell yn ddiddfynu gyda. Mae bob yw'r syni yn bwriadol, hynny di, nid ailadol, mae'n ailadol i channoedd ar gannoedd ar gannoedd. Ond i hynna hyd oedd fyna cystion i mi. A cannoedd ar gannoedd ar gannoedd, mae'n fwy na hynna hyd yma. Felly mae yna bwrpas i bob dim, gan gynnwys y llinell abyrion, yn boddfa wain yn blwc chi, hynny ddim yn stopio chi. Wedyn mae yna bwrpas i bob dim sy'n ei ddweud a'i wneud. A wedyn, rhywbeth fel hyd llinella, sgwefni am hynny, efo cywydd, saith sillaf, felly mae rhaid i bob linell rhwng y saith sillaf ac ysbryd ymlaen. Felly mae'r strwythyr yno i chi. Da chi chi sy'n penderfynu hyd llinell, mae rhai llinellau yn hir. Mae'r rhain ddirfyrf, da ni sôn, falle'n 4 sillaf o hyd. Beth sy'n neud i chi bara, beth sy'n para i chi benderfynu fod mae rhaid i hon fod yn linell hir a honna'n fyr. Ydy hwnnw eto'n rhan o'r reddf farddol yma? Yr rhythm sy'n bwysig. Mewn ceri fel lif, rhaid i midrs o'ch chi'n ceri fel soledan, ni mae'n chi'n malu'r midr yna, ac o'n telenegio'r midr dia. Hynny di, mae'n rheolaidd. Efo fe'r lif, gofyn ei beth a'ch isio, ond dwi'n dal o Cynghanedd yn tanhau'r mesur i ni. Beth sy'n bwysig ydy, y sŵn a phan mae llinellau llifo i ddweud y neges o'r tai. Rhythm. A mae'r rhythm yn greddol cynhenid. Neu allwch chi fwy esbonio ddi feri. Mae yna. A dwi'n gwybod iawn pan mae'n ddinas yn glof. A ei newid ti. A'i newid ti. So ti'n iawn. Wedyn, dwi'n ystyriaethol yna sy'n yna. Byddai gofyn i chi ofyn cwestiwn yn y funud. Rwan gobeithio bod chi'n paratoi chi am yr cyfle. Ond o ran wedyn i droi at y cynnwys eto. Da chi eisoes wedi crobwyll unrhyw ond teimlad mae dyn yn gael ydy bod chi y bardd yn teimlo rhyw fath o euogrwydd. Da chi yma yn yr archifdy neu'r llyfrgell yn gwneud, yn ymchwilio, mae'n le braf, cynnes, cyffyrddus, a chi'n cael llonydd. Ac eto, mae'n eich taro chi, yr hyn sy'n dod drosodd ydy euogrwydd. Ych euogrwydd chi, y ffaith ac wedyn yn y drydedd Han yn sôn am y papurau newydd yma gyfochor ar enwau'r heiladdwyd, mae gynnwch chi'r ysbysebion am amhetia neu gwisgoedd neu beth bynnag. Ar wdeimlad, rhywbeth yn eich bol chi'n dweud, wel mae yna rhywbeth yn... Da ni ddim wedi gwerthfawrogi hyn yn iawn, deimlad o hynny. Da ni
beth pwysicaf ni, mae bechgyn wedi ymladd i ni gael byw i fod ewn yn rhyddid ni. Ni'n sy'n mynd yn gweithio mewn ysgrifennu chi. Hynny di, ar y cyfandir, oedd i'r rhyfel mawr yn cael ei ymladd, lle mynd yn y byd wrth gwrs. Yn sicr, mi oedd mewn rachyd Ffrainc, yn gyda'r Brad Beld, yn ymlaen. Ymuno nath Prydain yn oed yn hynny, wedi bod yna hen gytundeb rhwng Gwlad Belg a Prydain, a wna'n mynd oed tua 1820 i'r Bedwaredd Ganrif ar 15, ble oedd Prydain wedi ymrwymo i ymladd o blaid Gwlad Belg os oedd yna unrhyw elyn yn goresgyn Gwlad Belg, a mi ddigwyddodd hyn, wrth gwrs. Oedd yr Almaen yn gofod mynd trwy Gwlad Belg i gyfer Ffrainc. Oedd eisiau concro Gwlad Belg i gychwyn, a mynd athro nhw, a Ffrainc wedyn. Felly, metho nhw gyda'r Ffrainc, achos mi oedd mynd Prydain a llefydd eraill yn mewn, a oedd ffosyd, reit ar draws. Dim modd yn nhw goesi, ar yn ymwneud yn rhaid o'r byd, gyda'r Almaenwyr, hwnni Ffrainc, gyda nhw concro Ffrainc yn Llednian. Achos mi oedd rhai o'i haneswyr militarau nhw wedi dweud, os da chi eisiau lledaenu'ch tiriogaeth ac ennill y byd, ac ennill Ewrop, mae'n eich chi'n gwneud siŵr bod chi'n cael Ffrainc i ddechrau. Mae'n nhw'n gynllun arbennig yn nhw, i wneud hynny. Felly, ie. Mae gen i hynny. Sy'n hynny wedi? O, chi sôn am y cefndir, a'r cefndir hanesyddol, wrth gwrs. A mi oedd y bechgyn, wrth gwrs, oedd nhw'n gwybod pam oedd nhw'n ymladd, oedd nhw'n gwybod o'n gwbl. Oedd nhw'n cael ei, o'i 96 ymlaen, i Svawr 96, oedd yna slogan gan y Tafodau, will you march to, sy'n hefyd, or wait to march to, sy'n rhyw. Ni di, a mynwch nawr, lle bod chi'n gael eich cwylir o orfod ymlaen. A ni di, nhw'n erbyn 1916 ar ôl 2 flynedd o ymlaen, oedd y byddin yn colli milwyr. Oedd yna neb yna i ail-lenwi'r rhengwaith. Achos ar ôl y som yn ymlaen, mi oedd pawb yn gael syrffedu'r ymlaen. A mi oedd pobl fel Siegfried Sassoon wedi cael ei medel uchel iawn am ei ddewrder y fan Siegfried Sassoon. Mi daflodd o'n gyda iawn o'r merswyd. Yna droi nerbyn ar y fel. A dweud, hynny di, dwi'n ennill dim, diolch byd o'n dioddefaint. A wedyn, edrych ar bechgyn yma, hynny, pwy ydyn nhw? A edrychwch chi, da chi'n gwybod pwy ydyn nhw, dwi'n mynd ar ôl neu nhw yn colli bechgyn. Byd i hanes hwn? Byd i hanes William Jones Ellis yn y gofeb yma? Byd i hanes David Rees yn y gofeb? Pwy ydyn nhw? A dyn nhw'n eisiau mynd ar ôl hwnna o'n i hefyd yn y tîm colli bechgyn. Colli rogel yn nhw'n achos o'n rhain yn bobl o'r cefndir. Mae'n chydig ddefaid i'r mamau a'r tadau, a'r brodi, a'r chwiorydd, a'r gwragedd. Meddyliwch. Mae yna fardd o Israel yn nhw, Yehuda Amichai. A mae'n sôn am bom, reit? Mae'n dweud, mae'r bom yma'n mesur hyn a hyn, so chi wedi tad rhwng, mesur hyn a hyn. Mae'r effaith i ffrwydra chi yn mesur hyn a hyn. Ond mae effaith y dioddefaint yn achosi yn trwy byd i gyd. Trwy lan byd trwy byd i gyd. Achos nid y milwyr sy'n colli tadau, mamau, gwragedd. Mae'n beth difrifol, mae'n sy'n digwydd yn creu yn beth difrifol. Yn ei gweld y bechgyn mae'n edrych yna i. A wrth gwrs yna i bob cyd am diwrnod yn nhw. Naturiol. A mae yna rhyw deimlad yn dyma fi fan hyn. Wel, ydych chi'n iawn glyfu, yn fras fy myd, yn gyffyrddus fy myd. Fy genhedlaeth sy'n genhedlaeth gyntaf o'n i wedi gweld, o 2 genhedlaeth o'n i wedi gweld ail rhyfel byd, digol rhyfel byd. Mae'n nhad i yn y llynges yn yr ail rhyfel byd. Oedd yn haid i, so wedi ddim mynd i ymlaen dros i grogi beth bynnag. A mi oedd yn ffermwr, achos bod yn ffermwr, oedd yn cael esgyd ddim i fynd. Dwi'n rhaid oedd, wrth gwrs, oedd ffermwyr yn hanfodol i gynnwch chi bwyd. Yn oedd bwyd yn gryn.
Felly Genhedlaeth oedd gyntaf i'ch byth ddim i weld rhyfel byd, sy'n aragor o'ch yn ymwyrfedd. Os ges i'n gennym 1948, 2 blynedd yn ôl i'r rhaid o'r byd yn ei ben. Dyn oes mae'n elfen o ddiogrwydd yna, mae'n elfen o bryd yn deimlad a thosturi na fi. A rwy'n sôn am yr enwau anaddwyd a'r gerig yn ddidrigaren. Hynny ni, pwy yn cynnu'r enw yma? Oedd o'n chwibanu ers i ddweud, o'n nhw'n meddwl, pwy ydi rhain? Be ddigwyddodd i rhain? Hynny ni, yn ddidrigaren, hynny ni, yn union elfen sydd ar goll o'r bwyd da ni ydi tigaren. O'n i weld ni'n weld o'n ddweud fel fan hyn. Ac wrth gwrs, heddychwn mawr yn weld o. Un arall yn erbyn rhyfel. Felly, dyna'r elfennau sydd yn y gerdd. Mae hwn yn gynharedd yn adwyd ar gerig yn ddidrigaren. Mae cerig a tigaren yn cyferbynnu. Carreg, owen, caled, tigaredd, meddal, maneigar, maneigarwch yn ymlaen. A wedyn, oes, mae'n eich, sicr. Diolch yn fawr, Alan.